Қалайсыздар, достар, сіздермен бірге мен Нұра Шәнде, менің қасымда Дани Гриал. Йоу! Йоу-йоу, қалайсыздар, достар. Достар, бүгін бізде менің, иә, жақсы көретін скилл тестім H21 көлігімен, осындай бізде 40%-тік енді қатты қиын емес. Видеоның демеушісі Бригсбет компаниясы Нұр1 промокоды арқылы 260 мың теңге бонус береді. Сілтемесі төменде. Осындай скилл тесті. Дани екеуміз, как обычно, өзінің жасыл түсі мен сары түсімді аламыз. Ох, 21 мен. Неше 40% дедің ба? 40. Ох, процент мен. Қарағыра, ой. Осындай, жақсы көрім ғой мен. Нұрлан, Қайырбек, не істі жүрдің ғой? Қайырбек? Тайминке қадалан ба? А, жоқ. Ой. Мәә, пультке қадалып қалды. Таптың ба жолды? Жүстенаға пулт жеткен соң ғой, әне жақ. Қайырбек, әй, Қайырбек. Айрын гёрл. Айрын гёрл. Қалай жетпей қалдым мен, имам. Нұразы. Достар, сендер лайктарын басып отырыңдар. Каналға тіркеліңдер. Себебі 100 мыңға аз қалдық, достар. Тесесі 100 мыңға жетек. Короче, дұр сақта, зданияның іші мен өтпір десін, зданияның іші мен өтпір. А, прозрачный ма, типа? Прозрачный екен ғой. Ой, маған, екінші жет қадалып қалдың ол прутикке. Ну, бәзі. Ну, мынау скілдес, бұлай, достар, оңай. Әшен бейт болрайппен, бейтіп арасынан өтіп көте қоясын. Андайлар бар, разворотшы сайт, қайттан қайтып. Соғы, артпен соғыласын, бустерді аласын, разворотшын. Йо-май, дейсін сосын. Так. Ну неге деп отырасын сосын. А, ой. Қатам, баптың ба? Жоқ, іштен өтіп баратын ба, білмейм бір жаққа көйті тіреліп қалды, машина алдың өтірі лақтырды. Қайырбек. Все, ғаз өтеміз. Әй, Қайырбек, түр еңе кіріп жат. Жатпасын ба? Онда жаның меже шық қорылап атсын деймі. Давай, тайминг. Ой, молодец. Еп, стоп, баға не сүйер мен, чата. What the fuck, беш? Не сүйер дақта? Что-то вообще түсінбей отырмын ба, короче. Қазір түсіндіріп беремін саған, Дани. Ал, түсіндіру керек қой, ма. Так, нақы келесінде. Ну, нақтан бұлай кетпейдің жарсын. Давай, хоп. Хоп, хей, ла-ла-лей. Бұл ретке жапсам, сей, чекпойнт ба? Бұл ретте ештеңсі жоқ ба? Мен түсіндім. Контейнер ап шықпасын, ап, все. Даже ұшып кетпесін деп, андай төбесіне платформа қойып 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 қойып. Бір жерінде не ұстайсын, атынеді анау. А? Қайырбектің ісіншісін, да? Ой, флип. Ой, флип. Ой, рахатмен жақсы көрім үстінде. Сол флипті өтесінде, дальше оп оңай келесі осы чекпойнт. Олар айтпан отырған. Бесе оңында, тарда. Нақта розы жол қатесін. Так, өттің ба сен? Міні, өтінде қалды. Міні ғой, міні. Бағай қазір осы жолмен енді арты қайты көріп қайтым, мүсемен соғысып қалуын жұрдың, сондықтан сен өт өттім, мен қойайдым, ай, нұрағы. Арты қайты жұрдың, қайты өр. Ей, осы жолмен қайты көріп қазір, қайырып екіптің. Аяқта разворот бар ма, сонда қандай разворот ол? Тайминг пен ба, түсінбейтімді қаяқта шық кетіп өлекен. Бұл райтыға келдім, ей, нау, бейт бір резкет жұлдап болды. Розу, жоқ, все, барай. Бұл чекпойнт дайын сенде. Ой, мұны яқа шамал, а, чекпойнт бар ма мұны яқта? Е, чекпойнт бар. Нешке негізі чекпойнт қойма қойу көрігет, я, шамал қиынды болатын. Либо... Білмейм. Дәне, наоборот, нормально, мені, зато, нарасылады. Төзі жоқ оқа емес, оға жоқ емес. Да? Емесе қалай сегіп кеттім? Сегіп кеттім. Төзі жоқ оқа сегіп емесім, пайдей. Пайдей, жанағы... Роза ой жолма? Дирижабыл. Бірақ, мені көртісім, мен жақта сегіп кеттуге олып, сегіп кәсі санайдам. Жүр. И вот, осы жерде үстіге тарт, үстіге. Да, шықат. Дирижабын үсті тұрып қалу көріп басында қалай? Дирижабын жақта не болады? Платформа. Сол платформаға қонасын ғой. Бәу. Просто тау болу өртте идеально қай жетті секіру өрекен. Атак оңай. Ау қоя. Қайырбек қой,
А жоқ, а, мен. Ну, автор не ергіп, чекпойнт. Солай ма екен, сен сияқа түсіп алдың ба чекпойнтты? Е, дәл өзі сол жерде чекпойнт. Жасырып қойыпты, қалай. Сол го. Так, енді бізге тошно секіру керек, е, азил ма? Азил Нұрлан. Ас кетпе, е, ас кетпе. Прикинь. Эй, неақта жүрсің сен? Чекпойнтты алдым деп қоям. Е? Чекпойнт алмағам ғой, е-мое, чекпойнт жоқ болды. Онда басқа аяқ ол. Дұрыс қой, воротқа секіремін. Басқа аяқ емес. Қара, бұны көрдің ба? Мен айқа қазір қонам. Чекпойнт жоқ болды. Мен расымен сені жаңа қатар едім ғой, ұзақ чекпойнт керек деп. Ай, мен солай кету керек болды, дұрыс. Тоқта, Дани. Мен түсінбедім, қайла бару керек бар ғой. Походу сен істеп жатқан дұрыс. Дұрыс. Газ көрейік. Сенсіп жатқан дұрыс сияқты, а сен істеген істеп көрейікші. Мынау қалай қалай. Мен что-то жаман қиын жолдармен жүріп кеттім. И наоборот. А, иә, міне, чекпойнт алдым. Иә, алдым ба? Алдым. Мына дәу жолдан төбеге тартып. Клоун екен ғой, мына клоун екен ғой. Дәу жолдан төбеге тартасың. Е, мен ақа екінші жаңағы нені көрдім, жолды көрдім, міне. Мысалға кетеміз, екінші жолға примерно. Опа, флип. Флип, алдымызда флип. Так, бұны бірінші болып өткен жасаймыз, а? Конечно, жасаймыз и чекпойнтты аламыз. Флип жасайсын и чекпойнт, все. Все, мен алам. Изичка. Так, енді атқа айтамыз да, аха, мына бұрынге қалай. Сосын мен солға қайтамын примерно. Сосын төменге қарай түсеміз да, бағанағы жерге енді келеміз, Даник. Солғы. Так. Былай. Все, чекпойнтты алдым. Ай, мына чекпойнт қаламай қалдым. Флипті қайтып жасадым мен жаңа. Флипті бірінші болып айтып жасадым. Флипшікті, че то ерте шығып кеттім. Ей, ойбай. Қайырбек. Қайырбек. Ей, Қайырбек. Тұр, үйіңе кіріп жатшы. Жатпайсың ба? Неқта не жаттым? А, секірдіңіз ба? Ей, мама, не деген жігішке. Мә, неқта кез бустер шықса. Бустер шықса. Бустер жоқ, дұрыс, мен жаңа жүрдім ғой сол жақтарда. А жүрдің ба? Бустер болмайды ғой ана жерде. Білмеймін, мен арманын жүрдім ана жақта. Так. Көрейік жалпы. Біз еще бустер болса, қайтадан өте саламыз, без проблем. Ойбай. Бәсе. Осы жолы, осы жерде лаусы жаны, ей ма. Так. Былай. Былай сөйлеп қойым, авторын мен сонша оңайлып қуанып. Әкәсі не туда жүріп кеткен ғой. Жоқ, ана Волоритқан кеп бүйтіп секірген ыңғайсыз да жана. Е, вообще ыңғайсыз, вообще. Ой, боп. Ойлаған ғой, соны өтесің, осы жақпен өтесің, чекпойнт аласың деп, оказывается. Чекпойнтты аламыз, достар, и потом обратно қайтып қайтамыз ба, не болды ма, не бізде финиш па? Тоқта, чекпойнт қайда бізде? Жерде ғой, қарсы, келесі чекпойнт жерде болу керек. Жерде дейсің бе? Жерді өрсетті ғой, жерді өрсетті ғой. Мәккі жатсын ба немен? Ала, әне, жолда ешқандай не зданияда емес даже шы. Ой, қаққа түсіп отырмын мен. Ой, қайда чекпойнт? Ой, өлі, әлі, и че, таптың ба чекпойнтта? Жоқ, мен қайтадан респонс алдым. Ааа, түсіндім. Жерде емес деген ғой, қарсайшы, қайықта тұрған. Қайда? Қайықта тұр, білмеймін мен. Жерде емес па не? Қайырбекті сау, жөз жерде емес тұрас. Анау тұрбаның ішінде. А, иә, иә. Тұрбаға қалай барамыз, ема. Абратын қайтамыз ғой, значит. Е, ма, абратын. Қайтамыз. Басқа барын жоқ қой. Ой, шын, анау тұрбаның ішінде. А, көрдім ана. Оған кіру үшін. Ема, не сүйір. Мына трубаға түссек. Короче, мынау жол керек тұрасыз бізге. Қара. Қайсы? Мынау жол керек қой бізге. А, біз бағана енді гонка бастағандағы жол керек қой бізге, бірақ оған қызығамыз, а? Қалай болды ғой? Нас, дай бидик, шынаға түш. Осы жақ керек сияқты бізге. Респонс іш, қан қайда? Міне, мені қара. Иә, сол жақ керек, мен қара. Жерге түс, жерге түс. Жерге ма, иә. Жерге түс, и дальше кеттік, осылай кетеміз. Ааа. Осылай кетеміз, короче. Понял тебя. Оля, амитам. Мә, анау үшін.
Так, былай өтеміз. Анау, прутикті өтеміз сен, потом мынау витрякті өтеміз. Сосын мынау қолмырсқаларын таймик, таймик, таймик. Оңға, солға, оңға, оңға, солға. Соны өтеміз, сосын мынау зигзагтарды өтеміз. Енді осы жерде істеймін кету керек, вот, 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 осы жерде. А, міне. Лайк қалу керек. Әні, әні. Қайырбек тұр ғой. Қайырбек, әй, Қайырбек. Әй, Қайырбек. Ай. Жаната, қонамыз и финиш болыр, байыз. Ох. Тұр ма? Тұрдым. Кеттік. Тұбай, мә. Келік мә. Енді кірейін деп атсам, Титаник. Қара, мұң мен сөйім қаз. Давай, кеш. Бетті жамен... Көрсет күзесің, қараш! Кеттік, Газу Бразер. Газу ем. Тоғыз чекпоинтті қолын төттік пе? Я? Путамыз деді адыр ма? Изи скилді сұқа достарым, мынандай дейтін. Е, бағыздар жоқ е, дерзкі, дерзкі арасында кіше бағыз атыр жетін қайқалған. Е, соңында түсінбе қалып қайқалған. Достар, енді осы видео аяқталды, сіздерге осы лайктарын басып кетіндер, тағы да осындай H21 қимен скил тесттер, онасы лайк басындар, комментарияда жазып кетіндер, сіздерің бағамен ұрасы, Даник, давайте сау болыңдар. Пока-пока.